À 68 ans, Francis Perrin a éprouvé presque toutes les émotions humaines possibles, de la gloire de la scène à la solitude d'une âme sensible, des applaudissements du public aux longues nuits d'introspection sur le sens du succès. Sa vie, vue de l'extérieur, est le parcours d'un homme talentueux et résilient, mais au fond de lui se cache une tristesse qui couve depuis des années, tantôt discrètement, tantôt avec force. Aux yeux du public, c'est un artiste français charmant et plein d'humour, qui sait toujours faire rire, mais pour lui-même, c'est un homme qui doit constamment lutter pour trouver la paix intérieure. Et ce n'est que récemment que Francis Perrin a commencé à se confier davantage sur ce qu'il a longtemps gardé secret, la douleur, les échecs et les désirs que tous ne comprennent pas. Né à Versailles le 10 octobre 1947, Francis Perrin a grandi dans une famille d'intellectuels, mais a très tôt fait preuve d'un talent artistique exceptionnel. Enfant, il adorait imiter les autres et savait moduler sa voix et ses gestes pour faire rire ses amis. C'est ce naturel qui l'a conduit sur les planches, où joie et douleur sont indissociables. Francis n'est pas seulement un comédien, c'est aussi un philosophe du rire, quelqu'un qui comprend que derrière chaque rire se cache toujours une larme. Sa carrière a débuté au théâtre classique, où il a reçu une formation rigoureuse avant de se tourner progressivement vers le cinéma et la télévision. Il est apprécié pour son jeu subtil et élégant, ainsi que pour sa capacité à maîtriser les émotions. Dans chaque rôle, Francis ne se contente pas de jouer, il vit le personnage, y insufflant des fragments de son âme. Mais peu savent que cette immersion totale l'a conduit à plusieurs reprises à l'épuisement mental. Il y a eu une période où Francis a sombré dans une légère dépression, car il avait le sentiment de ne plus être compris du public comme auparavant. Une fois les lumières éteintes, il retournait dans le silence de la salle, seul homme d'âge mûr avec de nombreuses questions sans réponse. L'amour et le mariage, dans la vie de Francis Perrin, furent eux aussi marqués par des hauts et des bas. Marié et père de famille, il comprenait mieux que quiconque la difficulté de concilier passion professionnelle et responsabilité familiale. Son épouse, qui l'accompagna pendant de nombreuses années, confia un jour que Francis était un mari merveilleux, mais trop sensible. Il ramenait à la maison le travail et les émotions de la scène, et restait parfois silencieux pendant des heures. C'est ce qui l'inquiétait, car derrière cette apparence optimiste se cachait une âme toujours fragile. Elle disait que la plus grande tristesse de Francis n'était ni l'échec, ni la maladie, mais le fait qu'il ne s'autorisait jamais le repos, jamais la faiblesse. Il y a de nombreuses années, Francis Perrin a traversé une période difficile sur le plan de la santé. Bien qu'il ne l'ait pas annoncé publiquement, il a dû interrompre sa carrière artistique pendant une longue période en raison d'un épuisement et de troubles du sommeil. Le médecin lui a conseillé de réduire son rythme de travail et d'éviter le stress, mais pour un artiste, être loin de la scène était comme perdre une partie de son âme. Francis a admis qu'à cette époque, il se sentait perdu, comme coupé de sa source d'énergie vitale. Un jour, devant le miroir, il s'est demandé « Si je ne peux plus jouer, qui suis-je » C'est durant cette période qu'il a dû apprendre à ralentir, à s'aimer et à chérir chaque instant de paix. Les années suivantes, il a trouvé du réconfort auprès de sa famille. Des dîners simples et des conversations intimes avec sa femme et ses enfants l'ont aidé à comprendre que la véritable valeur de la vie ne réside pas dans les applaudissements, mais dans la présence chaleureuse de ceux qui l'aiment vraiment. Il disait que le bonheur ne se trouve pas dans les projecteurs de la scène, mais dans le regard bienveillant de ses proches. Pourtant, la tristesse ne le quitte jamais complètement. Elle est toujours là, comme une vieille amie, l'accompagnant sans cesse, tantôt discrètement, tantôt avec force, lorsque les souvenirs ressurgissent. Pour le public, Francis Perrin est le symbole d'une génération d'acteurs talentueux qui ont contribué pendant des décennies à la couleur unique du cinéma et de la télévision français. Il ne se contente pas de jouer dans des films, il écrit aussi des scénarios, réalise et s'engage dans des actions sociales. Cependant, derrière ce succès se cachent des sacrifices silencieux dont il parle rarement. Il a dit un jour que la célébrité est comme une épée à double tranchant. Elle donne tout, mais elle enlève aussi la paix intérieure. Et de fait, c'est au sommet de sa gloire que Francis se sent le plus seul. Quand tout le monde le croyait heureux, son cœur était en proie à de longues nuits blanches.
Le plus grand chagrin de Francis Perrin, comme il l'a lui-même confié lors d'une rare confidence, était le sentiment d'impuissance face à ses enfants qui grandissaient, sans pouvoir être présent auprès d'eux autant qu'il l'aurait souhaité. Il consacrait autrefois trop de temps à sa carrière, à ses projets artistiques, et ce n'est qu'avec l'âge qu'il a compris que le temps était irrécupérable. Il regrettait d'avoir manqué tant de moments précieux, des repas, des vacances, des confidences. Sa famille, et surtout sa femme aimante, le comprenaient et ne lui en a jamais voulu. Ils ont toujours été à ses côtés, l'encourageant et l'aidant à retrouver son équilibre. Il comprenait que sa tristesse ne venait pas de l'indifférence, mais de la peur de perdre son public, perdre du temps, perdre ses proches, et parfois se perdre lui-même. À 78 ans, Francis conserve toute sa lucidité et son esprit vif. Bien que l'âge l'ait un peu ralenti, son âme reste jeune. Il aime toujours plaisanter et raconter des histoires. Il croit que la santé mentale est plus importante que la santé physique, et que l'amour, le travail et le partage l'aident à surmonter toutes les difficultés. Cependant, ses proches restent inquiets. Ils savent que derrière son sourire éclatant et ses anecdotes amusantes, il cache parfois sa fatigue et ses soucis. Sa femme disait que Francis est quelqu'un qui ne veut jamais déranger et qu'il souffre donc souvent en silence. Elle ne s'est rendue compte de sa douleur que lorsqu'il est soudainement resté silencieux pendant des heures, le regard perdu par la fenêtre, comme plongé dans ses pensées. Tout au long de sa vie, Francis Perrin a toujours cultivé une philosophie simple. Vivre dans la gratitude. Malgré la douleur, les échecs et les pertes, il reste convaincu que la vie mérite d'être chérie. Il est reconnaissant envers le public pour son amour indéfectible, envers la scène pour lui avoir offert l'opportunité d'incarner tant de vies différentes, et envers sa famille, qui l'a toujours ramené à la réalité, même lorsqu'il se perdait dans l'univers de son rôle. Cette sincérité fait de lui une figure unique dans le cœur du public. Aujourd'hui, avec le recul, Francis Perrin ne cherche plus à dissimuler sa tristesse. Il la considère comme une part de lui-même. Il comprend que seule l'acceptation de cette tristesse permet d'atteindre la véritable liberté. Il a dit un jour que s'il pouvait remonter le temps, il vivrait plus lentement, aimerait davantage et s'inquiéterait moins. Mais il comprend aussi que ce sont ces épreuves qui ont fait de lui l'homme qu'il est aujourd'hui. Un artiste profond, un homme d'expérience et une âme aimante. À 68 ans, Francis n'a plus besoin de la reconnaissance du monde. Il aspire simplement à vivre en paix auprès des siens, à voir le sourire de sa femme, à entendre les voix de ses enfants et petits-enfants, et parfois à se tenir sur scène, ne serait-ce qu'un instant, pour ressentir la chaleur du public. C'est ce bonheur simple qu'il a recherché toute sa vie. Et bien que la tristesse soit encore présente, elle n'est plus un fardeau, mais le témoignage d'un parcours de vie riche de sens, une chanson à la fois triste et belle que Francis Perrin a écrite avec son cœur. À l'approche de la vieillesse, la vie de Francis Perrin sembla s'apaiser, plus lente et plus profonde que jamais.